IO viva. Viva. Wa dee nɛr nhiam dee yɛ kam kuäär Doctor Machar. Cuɔr dee Bargediya, dee Bargediya. Ɛn dee Bargediya. Moc daw banaŋ. Ɛn chairman kä SSOA. A title la kä jiɛc kä Brigadier General. Kä käp Greater Lɔw kɛɛliw kä party SSOA. Kɛ cäŋ kä 27 ca warɛgak ca gɔr ca kam leadership mi la duŋ IO, ca kam gɛt mi la gɛt IO. Ɛ ɣöö kɛ cäŋ 27, ɛ wä ni kɛ cäŋ ɛmɛ, guur mi la guur SSOA kɛɛliw. Ca mat IO. Mi rɛwdɛ, dee brigade commander, kɛ division commander, kɛ sector commander, dee kɛ lath tɔ lɔac. Kɛ ɣöö mɛ ca warɛgak ca gɔr bä, ca ŋä receive ɛ gɔaa kɛn. Tɛth lɔac dämɛ nhiam kä indarɛ. Tin jiay kɛ kä SSOA bɛ ŋä kä IO. Ba tuuk kɛ guamɛ tɔt ni wal ɣän officer kä Bilpam 2 kä IO. Diɛ ta colleagues ni ŋa̱c kɛ ŋä. Ɣän Bilpam 2 officer kä military. Cua bɛ jiɛɛn, cua bɛ ben kä SSOA a gua̱a̱th thia̱k ɛmɛ. Mi jiɛɛn kɛ nɛy ni kɛ cäŋ kä 26. Ci leadership ta SSOA kä Jubɛ cɛ bä raar kɛ decision mi lar jɛ ni ɣöö ba SSOA kɛɛliw ba mat kumɛ. Cakɔ nyuur gua̱thni ni ɣöö ci nɛy ti a ji̱ kumɛ. Kɛ opposition, word opposition, a jɛn a te ka IO, a jɛn te nɛy kɛ ɣöö ba kumɛ mi te kä Jubɛ ba juɔc raar ban leadership dee gɛr. Mi ca wä nakä Kiir, ci nɛy lar ni ɣöö ci nɛy rɛ bä mat Kiir. Kɛ kɔn opposition ba kɔ man raar IO ni ŋot juɔc nɛy regime te kä Jubɛ kɛɛl kɛ IO. Viva! Viva! Kä pari ti täŋä nɛmɛ jɛ warɛgak. Kä guur mɛ jäl ŋä. Takɛ guur mi 121. Kä Greater Lɔw. Takɛ colonel kä Laŋken, cɔal i̱ Cuɔt Nyuur Wɛ, takɛ colonel kɛɛl wanɛmɛ, kɛ magadamin, kɛ junior officers. Ti ci ben kä ŋa, ka kä parit. Bä thop kä kumä. Min dee lar tin juɔc kɛ nɛy, la cɛ ti ŋuan ci tuɔɔk kä leadership mi la duŋ SSOA. Ca warɛgak ti ŋuan, ca kɔn bä, ca Nasir bä, ci kɛn mi la cɔal condemnation, ci kɛn la lät. Kä nakä cap la cap kɔ, la cap Nuɔri, kiɛ cap Junub. Tin kɔn tin thil mi ŋäc kɛn kä mi tɛ̈rkɛ. La nɛy a gɔr piny, mi yɛ gɔ̱a̱r kɛ nhial ɛn ɣöö warɛgak ɛmɔ luɔc jɛ. Ɛ ɣöö ciɛ thuɔ̱ɔ̱m mi ca gɔ̱r. Ba ca yɛ la luɔc kɛ. Ci nɛy guic ɛn ɣöö ca kɔn, ca nɛy bi luɔ̱ŋ na̱ŋ kɔn diaal. Bi ram mi kua guic kɛ lɔcdɛ ɣöö bɛ ram mani. Kɛ ɣöö mi lat kɛ na jiäk kä ca car. Bi ram mi lar jɛ ɣöö mi lat kɛ na jiäk, ba nɛy loc kɛ ta̱a̱n lat kɛ na jiäk jɛ. Ci nɛy lar bakɛ rɔ mat jɛ. Bakɔ wä loc kɛɛl mi lat kɛ na jiäk jɛ. A jɛn kɛɛl mi ci nɛy lo̱o̱ lɔ̱ŋ. Kä ɣöö ci na rɔ bi mat kumɛ kä ca ti latkɛ. Ca kɛ läth gua̱thnikiɛn. Ɛ duɔ̱p kɛɛl kä kɔ mi bä nɛy ɛn walɛ kɛ jɛ. Kä parit la parida. Ni kɛ cäŋ kä 27 tɛ wanɛmɛ guuwäda. Tha̱a̱ndɛ ja gua̱thni kɔŋ tha̱a̱ndɛ yɛ wee ja kɔn kɛɛl ɛn wanɛmɛ. Ɛ tɛmɛ ni ɛn walɛ bikɛ te kä muksuliyɛ brigade commander General Thorgang. Bikɛ wä kä muksuliyɛ dɛ. Cikɛ bi ŋot kɛ ta̱a̱n tekɛ a la SSOA. Mi wi̱i̱ wec jɛ rɛy rɛ̈ɛ̈ biɛ ŋa̱c ɔ raandan. Cɛ lɛ ŋot ran SSOA. Tekɛ SSOA mi tɔt mi ci duɔth. Cakɔ duɔl kɛ duɔl diɔk SSOA mɔ bä. Ani kä kum la leadership kä jesh wanɛmɛ. Dee go̱r ɣöö bakä nyɔk kɛ thiec. Bikɛ nɛy ti bar mat kɔn kiɛ cikɛ agree kɛ ruac ca latdɛ ɛ kumɛ nhial. Ba lar kɔn kɛ objective dan ɛ kɛl. Jɛ ruac däŋ dee nyɔk kɛ lat. Ɛ tɛmɛ ni ɛ walɛ. Cä ben kä gɛ̈t nɛmɛ mɛ ca nhɔk kumɛ IO ti ba lat. Kɛn ca go̱o̱r ɣöö bä jiɛɛn walɛ bä wä nath thi̱n ɣän ready kɛ ɣöö bä wä. Viva! Viva! Moc viva! Viva! Jɛ ruac in dɔ̱ŋ dee lat kä muksuliyɛ dakɛl walɛ ca kɔ kam brigade 3. Ca wä pinydɛ ci nɛy bi ŋuɔ̱t ala SSOA. Ram mi ŋot la SSOA bia kuoth thiec. Ti nɛy kɛ umbrella naŋ diɔ̱k rɛy county. Umbrella rɛw ca rɔ mat rɛy ci dɔ̱th ni umbrella kɛl raar mi cɔal i̱ thum kä ruaadɛ. Te nɛy kɛ umbrella mi cɔal FDC kɛ Lɛw Caŋ tɛkɛ naath wanɛ mɛ kɛ NDM tɛ wi̱c wanɛ mɛ. Mäni dee ni kɛ tekɛ thi̱n. Kɛn guun nɔmɔ kɛɛliw cɛ rɔ mat ci dɔ̱th ni thum kä ruaadɛ raar. Cɛ rɔ mat kui̱ mɛ kä kɛn Greater Lɔw kɛɛliw kɔn ta̱a̱ŋ diɔ̱k diaal. Jɛ ruac dɔ̱ŋ dee lat kɛ cäŋ walɛ mɛ. Banɛ nyin kɔn lat kɛɛl a wä nhiam. Ani jɛn dee lat ɣöö thank you. Kɛ ɣöö ca ŋä receive kä ca ben. Kä kumɛ Junub. Tɛmɛ ni walɛ ci thilɛ ɣöö dee mi cɔal i̱ dee kumɛ mi cɔal i̱ SSOA piny ɛ nyɔk kä gɔrɔn rɛy lɔkä. Dee in ci dɔth rɛy lɔkä kɛ li̱w walɛ ɛ dee SPLM-IO. Thilɛ ɣöö dee mi cɔal i̱ dee SSOA mi ŋot rɛy lɔkä. Dee lar kum Junub ɣöö thilɛ SSOA mi ŋot rɛy lɔkä mi cɔal i̱ dee SSOA. Dee mi ŋot rɛy lɔkä kä ɛ dee mi te gua̱a̱r ɛ gölä. A tɛmɛ ni walɛ kɛ leadership takɛ DA state bakɔ thiec. Jɛ riet dɔ̱ŋ dee lar. IO viva! IO viva! Jambon lo. Obor kaba. Ruac ina.